Чулхула облаҫӗпе Чӑваш Ене кӗпер пӗрлештерӗ. Вӑл М12 Мускав Чулхула Хусан аслӑ ҫулӑн пӗлтерӗшлӗ пайӗ. Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнче Сӑр юханшывӗ урлӑ хывакан каҫӑна хӑҫан хута ямалла? Диана Иванова каласа кӑтартать. 800 ытла ҫухрӑма тӑсӑлакан М12 ҫула 2020 ҫулта ҫу уйӑхӗнче тума пуҫланӑ. Калӑпӑшлӑ ӗҫе темиҫе пая пайланӑ. Чӑваш Ен урлӑ иртекен лаптӑкра улттӑмӗшпе ҫиччӗмӗш тапхӑрсем. Малтанхине Ҫӗмӗрле, Вӑрнар, Йӗпреҫ, Комсомольски районӗсем кӗреҫҫӗ. Вӗсенче пурӗ 85 ҫухрӑм ҫул сармалла. Ҫулталӑк вӗҫне строительсем 50 ҫухрӑм туса пӗтересшӗн. Ӗҫ калӑпӑшӗ калама ҫук пысӑк. Ҫав вӑхӑтрах ӑна пахалӑхлӑ тумалла. Инҫех мар асфальтпа бетон хутӑшӗ кӑларакан икӗ завод ӗҫлет. Продукцие лабораторире тӗпчесех тӑраҫҫӗ. Сехетре 160 тонна асфальт пиҫсе тухать. Сӑр юхан шывӗ урлӑ вара кӗпер хываҫҫӗ. Ку пулас автомагистралӗн пӗлтерӗшӗпе виҫҫӗмӗш шутланать. Унӑн тӑршшӗ 926, сарлакӑшӗ 25 метр. Паянхи куна 11 юпа лартнӑ. Объектра тӑватҫӗре яхӑн ҫын тата 80 ытла техника тӑрӑшать. Чӑваш Республикинче ҫуралнӑ вырӑнсем нумай. Ҫавӑнпа кунта 27 искусственное сооружение. Паянхи кунта вӗсем пурте ӗҫре. Ҫавӑн пекех ҫӗнӗ инженерлӑ коммуникацисем пуҫламалла. Паянхи куна тасатмалли сооруженисем тума та пуҫланӑ ҫӗнӗлле. Вӗсем пирӗн этапра 63 штук. Кӗпер пассажирсене тата груз турттарассинче пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Вӑл ҫул ҫинчи вӑхӑта кӗскетме, кирлӗ тавар хӑвӑртрах ҫитерме май парӗ. Ҫакӑ экономика аталанӑвне те ырӑ витӗм кӳрӗ. Кунтан кунсерен 30 000 ытла машина иртсе кайма пултарать. Кӗпере ҫитес ҫул авӑн уйӑхӗнче туса пӗтерме палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Михаил Солин, Денис Фролов.